computer campaign solodde héçe hoiyé dé. Toi Malaysiattú héndilla 5000 foijjonto añára Rohingyare Bormar hókumote lobolla kobul háiye bóli. Assalamu alaikum warahmatullah. Malaysiar mazé añárar against nafóroti solodde, inor babote kissú main point ore share goijjum. Toi Malaysiar mazé zedún Rohingyar against de asé nafóroti hotá ókkol soler, toi in hono edecitta beggúnore gorédde no, añára beggúnore zani. Toi kissú kissú maincé gorér, ar zinnín eçé fake account kúliyaré de asé añárar against nafóroti foilar. Toi in honnín héen hoilé ze Bormar koumine Malaysiar mazé Rohingyar namoré toi UNHCR or card dóijje, ítara bí gorédde, ítara hondilla goijjé héen hoilé, Malaysian ókkolor namor mazé Musolmanor nam diyaré de asé, ítara fake account kúliyaré toi edecittare uskai der. Óito fare edecor kissú kissú manúic zitara añárar against nafóroti foilar, in thiañ loiyó besa giyé de yián hóbor asé. Toi etolla bóliyaré añára yiánoré de asé seriously loi no faijjum. Ar zitara de asé Malaysiar mazé añárar namoré card dóriyaré toi añárar against de asé nafóroti foilar, toi ehón ítara kúci gorér. Muúmikká zaiyaré hítarattú Malaysiattú dá fori bodé uggúa zu asé, kiyólla héen hoilé Malaysiar hókumot zendilla DPP register gorí bóli hoór refugee re, toi ibá ek lombor UNHCR card asé de maincóre goríbo, ar card sára maincóre goríbo. Toi ibá zodi se sóiyi sóiyi gorér héen hoilé, zinní Bormar oinno oinno koumine héndilla passport loi Malaysia góli bazi ehón añárar namoré UNHCR card dóijje, toi ítara UNHCR card dóijje de híyan Malaysiar beci issá maincé yó no zane, ar beci issá hókumotor maincé yó no zane, Bormar oinno oinno koumine de asé añárar namoré UNHCR card dóijje de híyan. Toi edecitte becibák zane de, Malaysiar mazé UNHCR card dóijje de híyan sóiyi añára Rohingya de híyan de. Toi zodi se Malaysiar hókumot DPP register ibá gorér héen hoilé, zinní Bormar oinno oinno koumine héndilla añárar namoré UNHCR card dóijje, toi ar zitara passport loi Malaysia góille, toi ítarare zodi se DPP register ibá gorér héen hoilé, ítara héntu dóra hái zaibo kiyólla, hítarattú sóiyi sóiyi Bormar identity asé, ar hítara héndilla Malaysia góli bazi ehón refugee kualar de, híyan de asé dóra hái zaiboi. Zodi se ítara híyanttú dóra hár héen hoilé, óito fare ítarare Malaysiattú bair gorí dibo de uggúa zu asé. E thaimor mazé zodi se hítara añcer héen hoilé añárar against, muúmikká zaiyaré hítarattú uggúa hañda foribó de zu yó ait fare. Toi arekkán ehón hóbor bair óiye de Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahimor torfóttu hoiyé de héndilla ekkán Malaysiar state or mazé ehón voter campaign solodde héçe hoiyé de. Toi Malaysiattú héndilla 5000 foijjonto añára Rohingyare Bormar hókumote lobolla kobul háiye bóli híbar torfóttu voter campaign gorédde héçe hoiyé. Toi yián ki sóiyi né nosóiyi hoi no fari kiyólla. Toi Malaysiar mazé añárar against nafóroti foilar de ítarare nizam goríbolla hoilé hoit fare hotá yián. Toi yián de asé Bormar hókumote aijjó kessú no hoó. Toi etolla bóli ar yián ki sóiyi né nosóiyi, cúndor gorí confirm ó gorí no fari. Ar Malaysiar Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim ó barbar hoó de, ar Malaysiar hókumotor hoti hoó de honnán héen hoilé, toi Malaysiattú Rohingya ókkolore tuáñra hoçé foóñsa dito hoó de, Bormar hókumote hítarare no gosér, ar Bormar mazé hono ehón cánti yó no, hondilla gorí Rohingya ókkolore foóñsa ditam. Ítara barbar hotá yiánore hoót táke, hotá yián hoót táke baade foijjonto, toi asmi mazé 5000 foijjonto Rohingyare Bormar hókumote lobolla kobul háiye hoó de yián, hotá yiánore hoddúr biccác gorí faijjum, biccác gorí no faijjum hoó de yián aijjó hoi no fari. Toi Malaysiar hókumot óito fare, edecitte zinní añárar against nafóroti foilar, toi ítarare nizam goríbolla hoilé hoit fare.